The station your neighbors listen to. Tur caminda, tur momento, Mas 105.1 FM. Welcome to Sunday. Yo yo yo, esaki ta Kerkson y bo ta scuchando 105.1 FM. Mas FM. Sinti e diferencia cu Mas FM 105.1. Bo ta scuchando 105.1. Esaki t'e radio di momento, e miyon programacion Mas 105.1 FM Aruba. Picante ta eso. Bo ta scuchando Mas FM 105.1 Aruba. Taking it back. The throwback. Yeah, them should know, sir. T-O-K and the girls and Mujer, cuando tú sales a la pista, hace que los hombres te griten. The throwbacks. Taking it back. Mas FM. 105.1 Aruba. Breaking news. Ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scuch'e. Yes, nos ta back y nos ta cu nos interview di dia pa awe. Nos tin Solange Schackmeyer cu nos den studio di 105.1. Solange, welcome riba djadomingo. Na mi Welcome riba djadomingo. Danki pa ta na studio nan di Mas FM. Rosa, masha masha danki pa e invite na nos radio oyentenan, Facebookers, danki pa tende nos conversacion di awe. Si, awe nos ta bay papia riba e proyecto Move cu Diabetes, ta e di tres pan cu e aña aki, un proyecto sigur cu hopi interesante y e ta yuda bo tanto fisicamente, mentalmente y tene conocimento di e diabetes. Kico e proyecto aki ta encera pa bo y kico ta bo parti of bo rol den e proyecto aki? Bueno, e proyecto aki a cuminsa como un idea di Fundacion Movemento ta Bida hunto cu Fundacion Diabetes. Anto mirando cu ami ta duna e aspecto di actividad fisico, nan a approach mi pa ami encarga mi mes di esey. Cada ciclo ta 12 siman, anto den tur siman nos ta haci diferente actividad, pero movecionnan tambe cu e hendenan aki cu participa lo por keda haci na cas. Dus e e doel so tras ta pa bo keda move aunke cu bo no ta parti di e proyecto mas. Dus e parti di prevencion tambe y con pa maneha e diabetes tipo 2 door di haci movecion tambe. Dus nos ta haci diferente actividad, tur siman e movecionnan ta varia y nos a haci pa un temporada di 12 siman, pasobra asina tambe un hende por wak e beneficio pa su mes. Mi no ta bisa bo, pero abo ta bibe. Anto esey ta e doel. Pero awo un persona cu tin diabetes tipo 2 e kier bay do mee cu e proyecto aki, kico e proceso ta? Dus mi sa bos ta midi, ta pasa 12 siman, na ultimo e ta midi tambe. Kico tur nan ta haya den e 12 siman aki, ami como participante? Bueno, manera Rosa a menciona, dus nos ta haci un test di salud e prome siman pa nos wak unda bo ta cuminsa. Anto tur siman, por ehempel, nan ta cana mei ora, dus mei ora di move gewoon cana, pasobra esey ta algo cu ta facil cu bo por sigui haci. Y un ora nos ta haci un warming up, unda cu bo ta kenta e musculonan. Nos ta haci un tiki cardiovascular, nos ta haci forsa, dus forsa muscular. Tambe mi ta traha riba e aspecto di flexibilidad, cu bo por move bo curpa mas flexibel, cu bo no ta hopi stagna. Balans tambe ta un parti. Kico mas? Eseynan. IAH, korekto. Dus nos mi ta traha tambe ku un praktijk ondersteuner, un POH. Anto kada pasa un siman tambe ta bin un tópiko over di kiko e diabetes ta, kon bo por maneh'é tambe ku bo manera di kome. Dus e aspekto ei tambe ta hunga un ròl hopi importante pasobra move nos por hasi, pero e aspekto di nutrishon ta keda un un Ya, un obstáculo un tico, no? Sigur, pasobra foral si mi tuma mi mes, ami ta gusta usa mi mes como voorbeeld, bo ta bai gym tur dia, pero locual cu bo haci ehercicio na gym, bo kier bai, ah no, mi a bai gym, mi por come A, B, C, pasobra mi ta bezig ta ta trahando, y foral cu esey mi tin, mi tawata tine anto cu come gezond e ta e no ta dushi, juist e ta andersom, Ta sa bo mester sa kua ta e kombinashonnan ku bo mester hasi i kon bo mester hasi e kombinashonnan aki pa bo por sa ku bo ta komiendo dushi pero gezond tambe. Mi ta kere e e aspekto di likido ku nos ta bebe tambe ta hunga un ròl pasobra Aruba ta un nos tin den un klima hopi kayente anto bo ta haya e nesesidat tin ora ku bo ke bebe algu. Awa ta tremendo pasobra e tin sero suku sero kaloria e tin su vitam dus. E ta e ta hidratá bo. Anto hopi fásil bo por bisa, ai mi ta bebe un bleki Coca-Cola òf mi ta bebe un bleki Malta òf. I si bo no ta konsiente di kon hopi suku tin den e bleki di Coca-Cola ei, bo ta blebe bebe, oh mi la baha bon! Pero bo no ta kima e energia zo snèl. I aparte esei bo ta kome tambe, ke men tur e kalorianan ta add up. Anto e kalorianan ta traha di suku, di di vitamina, di karbohidrato ku ta bira suku. Dus e ta un siensia riba su mes. Anto e no ta algu ku ta bin natural pa un i tur. Anto esei ta unda tambe nos ta purba splika i eduká e hendenan kon pa pa take care di e parti ei. Awor, Solange, kiko ta e diabetes tipo dos pa un persona ku no sa? Diabetes tipo dos ta ora ku mi mi bisa bo bera mi ta gaña bo. Dus e no ta kai ègt ful bisa. Tipo uno ta algu ku bo ta nase kuné, dus tin algu ku bo no por manehá. Tipo dos si mi no ta herá bo pánkreas ya no por traha e insulina pa kombatié, dus e suku ta keda. I might be wrong, mi no ta durf bisa sigur, pero mi sa si ke ta algu ku e e kurpa no por verwerk mas, anto e por bira peligroso pa I bo un salud. un pensamentu ku nos tin tambe pasobra mi sa ku diabetes por ta heredero, tòg? Òf no? No exactamente? Tampoco mi no ta durf bisa. Ok. Pasobra algo ku mi ta ku mi tin komo pensamiento ta ku un persona si mi mama tine mi tata tine automaticamente ami tambe tine dus e ora e ta bin. Dus bo no ta pone bo ta keda ku e generacion ei sin abo mes ta esun ku ta pone stop i bisa no si mi mama tine mi tata tine ami tine dus e ta ok bo no ta wak e pakiko bo mester traha na dje pa bo stop of elimina esei. Mi no ta kere e ta hereditary, hereditario, mi ta kere ku e ta parti di kon bo bo estilo di bida ta. Dus si abo ta un hende ku, por ehèmpel, por ta den famia e kustumber di kome asina, bo a lanta kuné, dus meskos ku bo mama ku bo tata, e ora e chèns tambe ta grandi ku bo lo tine tambe pasobra e ta e estilo di bida den kas. Pero si abo sali for di omgeving òf abo disidí diferente pa bo mes, e chèns ta grandi ku bo por maneh'é. I e ta algu tambe ku por baha si bo gasta e e energia ei tambe. Pasobra atrobe suku ta keda den bo sistema ora ku e no ta wòrdu gastá i ku bo tin muchu hopi di djele ku bo kurpa no por verwerk. Pero gastando energia bo ta gastando e suku. Anto esei ta e meta tambe di e moveshon su tras. Dus pa mi e parti di moveshon ta ta mi kuki. I esei mi tabata kier a puntra bo, abo komo eksperto den duna aktividat físiko na adulto mayor, kon abo ta mira e problematika di diabetes den nos adultonan mayor? Mi ta kere e ta e ta bira un kos tambe ku mi no por papia pa un i tur, Pero si hopi biaha bo ta tende un hende ta bisa, Ya, m'a traha hopi aña di mi bida, awor mi ta bai sinta. Of awor ami no ta bai hasi nada. Anto esei tambe por hasi ku dor di move ménos of hasi ménos aktividat i bo estilo di bida mirando kon bo ta kome no a kambia. So kòrda, ora bo ta traha 45 ora pa siman, bo ta move, bo ta bo ta bo ta subi bo outo, bo ta bai bo trabou, bo ta hasi moveshon. Pero una bes ke esei stop, anto bo disidí ku no, awor mi ta bai sinta na kas. Den recliner of television, move menos. So, bo ta move na bo cas, pero e no ta 8 ora, 6 biaha pa siman. Anto esey tambe por hunga un rol den e aspecto ey. Dus mi ta kere esey ta algo cu e prevencion, e aspecto di keda move ta hopi importante. Pasobra asina tambe bo ta keda por ta social, bo ta bay move pafo, bo ta topa un hende, bo ta dal un conversacion, ke men bo mente, tur cos ta keda toch bo sa activo. Dus esey ta algo cu cu mi por mi por wak. Y tambe e accesibilidad na e cuminda ongezond. E ta gewoon sorprende mi con hopi lugar ongezond tin di come na Aruba. Nos un isla asina chikito. Anto no tin un control of un miho maneho na unda tin accesibilidad. Osea, ora e ta facil pa bo yega na dje, pakico no? E ta facil pa yega na dje y mas barata tambe. Sí, tin ora bo ta bisa e, y mi ta comprende atrobe, si bo ta un hende cu ta traha hopi ora, bo tin yu, bo tin responsabilidad, bo ta bisa, ya, ba para den un drive-thru, ba ba haci un bestelling na di cuminda, ba pasa busque, ba duna tur di come, ba laba e conan, cla. Pero si bo tin cu bay cushina, bo tin cu wak un receta, kico tur t'e ingredientenan, bo tin cu bay e supermercado, cumpr'é, bin prepar'é, cort'é, lab'é, cushin'é. Dus tur e esfuerso ey ta tuma tempo. Anto pa despues den cinco minuut nos a come cuminda y ke men esey tambe ta hunga un rol hopi biaha unda hende ta bisa mi no tin e tempo, mi no tin e fondo, dus. Ya, e ora esei ta bira mas fácil. I kon e transkurso di e esaki ta esun di tres kaba ku bo sta ofresiendo e programa aki, kon e promé i e di dos ta bai tòg ta tin evolushon? Obviamente no tur hende bo ta wak e kambio un dos tres, pero si boso a mira ku boso a trese konsientisashon na esnan ku a partisipá i a wak kambio tanto mental komo físikamente? Sigur ku si. E promé, ya, semper e ta e ta sinti manera bo ta bai bo promé dia di skol, manera bo no sa ki pa verwagt, bo no sa ken bo ta bai topa. Pero partisipando tur siman bo ta wak e union entre e partisipantenan tambe, nan ta kombersá ku otro, nan ta motivá otro i bo ta repará bo mehorashon. Ke men tur siman por ta bo por hasi un tiki mas òf bo ta kansa ménos lihé. Of e dolor di di musculo ta menos. Dus bo ta wak nan ta bin cu entusiasmo pasobra nan ta ripara e beneficio den nan dia diario. Dus esey mi por bisa di tur dos tur dos grupo. E prome tawata na Yara na Savaneta. Nos tabatin menos participante. Despues nos a bay e scol na Macuarima. Eynan nos tabatin mas participante, tambe mas hende homber. Pasobra e prome tawata puro hende muhe. Dus mi ta ripará tambe den ora ta bin na aktividat físiko un hende muhé ta take that step mas lihe ku un hende hòmber, pero mi ta kere tambe un hende hòmber por ta ta mas den deporte i no per se den move zomaar e kurpa. Dus si nan ta den un team ya e me e komo ta bisa kiko ta motivá un un hende hòmber pa mi ainda no ta heel duidelijk, pero hopi kontento si di a wak e e partisipantenan hende hòmber den e di dos. I mi ta mi ta benieuwd pa wak kon e di tres e di tres lo lo bai. Esei ta bai tuma luga na Centro di Bario Nort. Nos ta kuminsá, si mi no ta herá, dia dieskuater di sèptèmber binidero. Shete. Shete di sèptèmber, sòri. Te ku bintitres di novèmber. E ta di shete ora i mei di mainta pa nuebe ora di mainta na Centro di Bario Nort. Lo mester tuma kontakto ku Fundashon Movimento Ta Bida, dus si bo ta vòlg Fundashon Movimento Ta Bida einan bo por haya e number di telefòn òf kon pa registrá. Si esei no ta bai via ami. Anto tambe nos ta pidi un commitment fee di 75 florin. Pasobra loke tambe ta fastioso tin ora manera bo ta bo ta inskribí ku hopi entusiasmo, pero halverwege bo ta disidí, ah no, mi no ta bai mas. Anto e ora tòg bo ta Perhudica un otro cu por ta si lo a completa full e ciclo. Y e motibo tambe ta cu nos por wak con bo a cuminsa y despues di djes dos siman tambe con con e beneficio ta ta of no. Ke men e ta importante pa por completa. Ke men si bo completa 80% di e programa bo lo haya e 75 florin bek. Y si esey no ta e caso e ora ya bo no ta haya. I e partisipantenan mes, ki reakshon abo mes a haña di e partisipantenan mes? Tin di nan ku a mira e kambio entre nan mes, nan a bira mas konsiente òf tin di nan ku tòg nan ta haña un poko difísil òf difísil no pero duru pa tuma e step di ey nan mi bai kuminsá kome gezond, nan mi bai kana ku no ta solamente òf bewegen no solamente djasabra pero mi por hasié riba mi mes tambe. Sigur mi a mi haya hopi bon feedback, e manera tambe ku ami por ta ta duna e les e ta hasi un tiki mas leuk òf nos ta hari ke men bo no mester bin sufri so. Pero si hopi hende m'a wak a sigui move, dus nan a join un un grupo di adulto mayor of un grupo di moveshon por ta serka di nan kas, otro m'a wak a hasi dus nan a ser un grupo, dus motiva otronan den nan omgeving pa si pa kuminsá move. I tin hende tambe a join ami na Sol i Salud, dus ami mes tin mi negoshi di moveshon parti atardi pa adulto mayor i tin di nan a sigui ku mi. Dus e ora por ta nan a kuminsá un biaha pa siman, pasobra mi ta duna kuater programa pa siman, nan a kuminsá un biaha, nan a ripará, ey no, bo sa mi ta ripará ku mi por mas, nan ta bin dos biaha pa siman i awor tin ta bin tres biaha pa siman, ke men esei si mi ta wak e progreso i nan meta ripar'el. Dus mi ta hopi kontento di wak esei den e partisipantenan ku tòg Algo a switch cu nan ta bisa mi mester sigui. Pasobra bo stop, bo ta bay bek na por ta sinti malo, no ta dushi den bo vel, terwijl cu awo cu bo sigui cu nele, bo e beneficio ta pa bo. Y fuera di e mofi cu diabetes, mane bo a menciona, abo ta un profesional den ehercicio, dus den moficion pa adulto mayor. Bo tin kuantu aña kinan kaba? Juli mi a kumpli tres aña. Sí, tres. I mi tin dos aña ta ku mi mesun negoshi e ora aktivo pa adulto mayor. Sol i Salud ta un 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 negoshi unda ku ta yuda adultonan mayor pa ta mas en beweging i foral lokual ku mi ta kere manera ami semper ta bisa un trabou whatever e trabou ku bo hasi si bo tin e pasion 100% Bo no por fake it. Bo ta hacié di berdad of no. Y esey mi ta kere adulto mayor no ta facil pa traha cu ne en decir cu nan ta exigente, nan sa kico nan kier y nan kier wak resultadonan locual nan ta commit na dje. E ta un trabou hopi dushi pa traha cu adulto mayor sigur. Nos dos ta haci esey, abo den e parti fisico y ami den e parti social. Kico ta e satisfaccion cu abo, Solange, tin Den su trabou personal pa traha ku adulto mayor. Bueno, mi ta kere manera bo bisa e no ta algo ku bo por fake, bo mester tin e pashon pa pa esei, mes ku mi ta imaginá traha ku mucha, e mester e mester ta un pashon pa bo deal ku un un doelgroep. Dus mi satisfakshon personal ta ora un adulto mayor bisa mi, mi por move mas mihó den mi kas, mi ta sinti mi Fuerte den mi sapato, mi ta independiente of mi ta purba di mantene mi independencia. Pues esey tambe ta un cos cu bo no ta consciente di dje te ora cu bo ta ripara mane bo ta perdiendo esey. Anto esey mi ta imagina of mi mi ta comprende di hopi adulto mayor cu esey ta importante pa nan, mantene e independencia ey di por haci nan cosnan mas bon posibel riba nan mes. Dus esey sigur pa mi ta great pa tende ora e hendenan bisa mi, oh, antes mi no por a sak gara algo na flur. Awor aki, check, mi ta, mi ta, mi ta sak, mi ta piki, mi por rek, mi por hasi e kosnan ku mi por a hasi un par di aña atras. Kiamen nan ta wak ku dor di keda move e kurpa, e koni ta keda, nan ta bin bek. E ta mane, mi tin ora mi ta pensa, ta mane kore bais. Por ta bo ta lubida, pero bo subi bek riba un bais. Bo lo por hasié, keme antes bo ta ta sak, bo ta piki, bo ta rèk, bo ta kore, pero ora bo stòp di hasiel e kurpa mester mane bira stijf, pero ora bo kuminsá bèk bo ta wak, ah, mi por ainda. Mi ta kere tambe e parti di ku bo ta komprendé, mi no sa si dor ku tin e knowledge di e proseso di veroudering, pero tambe ku un adulto mayor tin e konfiansa di por saka tur su dolornan na un persona ku no lo bai bisa, ay, stòp di hasi ku e kènsa, bo por. Bo no ta sinti bo ku bo mester fake di ta un adulto mayor, di tin e dolornan di bisa mi no por, pasobra bo tin e persona na banda ku ta duna bo e instrukshon di kon bo por hasié te ora ku nan yega ku nan por sa, ku nan por hasi nan ko, i pa nan e konfiansa ku nan tin ku bo, esei ta, mi ta kere, e parti mas primordial den ful e proseso, ku danki na e guia i sosten ku nan ta haña di bo persona, nan por yega na lokual ku nan no por a hasi promé. Mi ta pensa hopi bia nos no por ainda. No bisa bo no por pasobra bo meta limita bo mes. I nos mente ta algo hopi fuerte. Dus ora bes ku bo kuminsa kere algo, hopi bia ta bira bo realidat. Pero mi ta contento di tin ora por proof nan wrong. Mane no, no, nos ta bay purba, por ta bo no por ainda, pero keda keda motiva, keda guia y no forsa un hende haci loke e ta sinti cu e no por. E ora mi ta adapta, mi ta adapta na bo nivel, kico bo por e ora si. Anto ora cu esey bay mas miho bo ta wak, ok, awo mi ta durf di haci algo otro. Dus esey sigur ta algo cu Ami semper ta purba zorg na adaptá na e persona su nivel, kiko e por. Tambe serka mi, mi ta bisa nan, nos no ta bin pa wak otro hasié, no, bo ta bin pa abo mehorá. I nos ta motivá otro paso mayoria tin di nan tin e mesun dul. I mi ta traha ku un grupo di adulto mayor hopi dushi, dus nan ta hendenan ègt kon amikal, nos ta papia over di kosnan ku ta pasa den bida pero e ta great, e ta e ta e ta diferente. Tin ora mi ta mane holó, e tempu a pasa kaba, ok. Dus mi no ta sinti ku mi ta yega trabou, mi ta sinti mane e ta e ta duna mi un plaser ku mi no por mi no por splika. Kiko otro Sol i Salud ta ofresé? Kiko esnan ku no konosé Sol i Salud, kiko Sol i Salud ta ofresé pa adulto mayor? Bueno, mi ta un consultancy i un studio, dus mi tin un studio unda ku di djaluna pa djaweps mi ta duna diferente programa di aktividat físiko pa adulto mayor, den gruponan chikito. Dus por ehèmpel riba djaluna nos ta traha riba kardiovaskular, ku ta e mehorashon di e kondishon di e kurason. Riba djamars nos ta traha riba forsa muskular, unda ku bo ta mantené bo forsa di bo múskulonan, pero tambe esaki ta yuda kombatí por ehèmpel malesanan manera sarkopenia, ku ta problemanan di salud ku un adulto mayor por enkontrá. Djaranson e ta full body, pero mi ta focus un tiki mas riba e veertigplusser pa no warda te ora e edat subi òf ora bo baha ku penshun bo ta kuminsá tuma akshon, pero purba ta preventivo tambe na un edat mas yòn. Vooral esnan ku ta sinta hopi pa nan trabou, ku no ta move e kurpa hopi i talves ta kome un un òf tin un estilo di bida un poko ongezond, pa ya asina bo ta preventivo bezig pa ora e edat subi. I djaweps mi ta traha riba benefisio físiko, e dia aki mi tin e adultonan mayor ku ta un tiki mas frágil i un edat un tiki mas haltu. Dus mi tin hende te di 85 aña ta bin, esnan ku por ta a haya un stroke, tin operashonnan di kurpa Di rudia, problema lomba, ta kana ku rolator, ke men e lèsnan ta tur ta adaptivo na e meta di e adulto mayor. Apart di esei tambe mi ta duna lès na kas, dus mi tin klientenan ku no por bin serka mi, e ora ami ta bai serka nan duna nan aktividat físiko ku ta fit atrobe ku kiko nan meta ta. Tambe mi sa duna charla na gruponan di adulto mayor. Dus eseinan, awor aki mi ta bezig tambe pa plan di 2025, unda tambe mi kier trese e aspecto di e recetanan saludabel, unda cu bo sa cu ta un tiki facil pa nan por cushina y tog atrobe e parti independencia ta hopi importante. Sí, pasobra mi ta cora dos aña pasa of ta aña pasa nos a traha e proyecto esun di nutricion, unda cu hopi hende prome na ya, mi por bisa mi mama mes, Ora e tabata shop bo ta wak nan ta drei e e e pakete nan ta wak kiko tur tin pasobra bo prome bo no ta konsiente bo ta djis bira e sero ah no tanto kaloria e kaloria so bo ta focus den dje pero sin sa e pida di sodium e pida di a tur eseinan ta hopi hende a keda sorprendi di tur lo informashon ku un package por tin pero ku abo no ta paga tino di kiko e daño di esei lo por ta pa bo unda ku Obviamente no bo no a cambia tur cos pero bo ta bira mas consciente y bo ta switch cierto cosnan pa bo por prolonga eigenlijk bo calidad di bida. Pasobra manera mi ta bisa nos tur por duna charla, nos tur por duna workshop pero ta keda na cada un persona con abo mes ta aporta no pa mañan bo punta dede abo no con abo y draai e dede pa mi con ami mes ta aportando riba mi calidad di bida. Sí, dus e parti di konosementu di labels, dus lesa e nutritional label riba un produkto. E mihó kos ku nos por kumpra ta produktonan natural, ku ta bin di nos tera, ku no a wòrdu prosesá den un fábrika. Dus esei ta e promé kos ku mi ta konsehá, bo fruta, bo bèrdura, bo bo proteina, regardless si bo ta kome bestia òf no, abo e ora mester sa kiko ta e proteina pa bo estilo di bida. Dus e konan ku liver no ta prosesá. I si bo ta disidí di kome un ko di paki, informá bo mes, oke, kiko mi ta hinkando den mi kurpa? So hopi biaha un paki tin mas ku un porshon. I tin ora nos ta bira nos ta come full e paki pero bo a come cuater porcion. Ke men si bo a verdele bo tin cuater porcion eigenlijk. Tambe e aspecto di lesa kico bo ta hinca den bo sistema manera bo a menciona e sodium esey por hisa bo presion. Dus nos no mester come hopi sodium pero hopi producto tin hopi sodium dus pa bo educa bo mes gewoon mane ok esaki tin carbohidrato, e tin vet, e tin proteina kico tur ta ingredientenan. Otro kos tambe ku hopi hende ta sufri di zür, zür na stoma, pia ta retene vògt, e kurpa ta hincha. Pero hopi produkto tin citric acid, ásido sítriko. Si bo no ta kome citrus, no, mi no ta kome un apelsina, mi no ta kome lamunchi, mi no ta kome esaki, produktonan natural, pero bo no ta konsiente di kiko tin den un paki, anto esei sí bo ta kome. Dus, atrobe e ta un tiki kontradiktivo pa bo mes. Dus e parti ei tambe mi ta purba di eduká ora mi duna un workshop di nutrishon i kon e por benefisiá bo persona. E ta keda na bo si bo ta tuma e konseho e ora òf no. Si un persona kier kontakt bo persona pa Sol i Salud pa un try out pasobra mi sa hopi hende ta dum'é na ambos tanto move ku salud Otro tipo di ehercicio pero esun di bo ta mas carismatico no ke otronan no ta pero e carisma cu bo tin pa cu adulto mayor hendenan ta attach na esey con nan por haya bo contacto bo Facebook ma purba di subi pero e no a coy dus con e ta con nan lo por yega na bo. Bueno mi ta kere tambe e parti E no ta e karisma so, pero tambe e edukashon su tras. Pasobra esei ta algu ku mi a studia pena Hulanda, dus mi a bai hasi un edukashon riba nivou di hbo, unda ku mi a kis pa focus riba e problematika di e adulto mayor. I mi ta purba keda semper den e trend. Mi ta informá mi mes, mi ta keda eduká mi mes. Mi no ta bisa pasobra mi tin e diploma ke mi a kaba. Kosnan ta kambia, kosnan ta mehorá, kosnan ta. Develop, ke mi ta mi tambe ta purba keda den e edukashon di mi mes pa kon mi por sigui yuda nos adultonan mayor di Aruba. Nan por tuma kontakto ku mi riba sinku seis shete uno nuebe kuater sero. Mi tin un WhatsApp tambe, WhatsApp Business, ei riba bo ta haya mi katalòg. Ke men ei riba tambe bo por lesa adelantá e programanan ku mi ta brinda. Ya, dus e ora si e ta interesante bo por tuma kontakto ku mi libremente. E úniko kos si, mi ta traha di dos or di atardi pa ocho or di anochi. Dus si tuma kontakto ku mi parti mainta, por ta mi no ta kontestá, pero mi lo get back na e persona. Òf tambe via Facebook. Mi sa hopi adulto mayor no ta ei riba, pero por ta bo yu, bo nieta, si por wak ku, ey, esaki por ta benefisioso pa oma, opa, tanchi, tio. E ora tambe nan por wak e programanan ei riba, Sol i Salud Consultancy ariba Facebook. Of riba email ya, trobe solisaludaruba@gmail.com. Pero mi ta kere e manera di mas fácil ta e number di telefon, sinku seis shete, uno nuebe kuater sero. Tin algo mas ku lo bo kier kompartí ku nos pa lokual ku ta trata, sea e programa di Move ku Diabetes òf di Sol i Salud? Bueno, mi ta kere pa e parti di Move ku Diabetes, si bo ta un persona ku tin diabetes tipo dos òf bo ta den rísiko i bo kier hasi un kambio, esaki ta un commitment ku bo mes pa djesdos siman. Dus bo por tuma kontakto via e página di fundashon i asina bo por informá bo mes si bo ke inskribí. Bo ta commit na bo me, cu bo mes pa djesdos siman, dus mi lo conseha bo si bo tawata duda, laga esaki ta bo señal. I ami cu hopi animo lo tey einanan tur djasabra pa pone bo move, soda, yora, hari, un tiki di tur cos. I pa cu Sol i Salud mi a tuma un break hunto cu e vakansi, pasobra tin ora e oma cu e opanan ta wapia nietonan of nan mes ta bisa no, mi merece un vakansi. Dus nos tambe ta kuminsá traha bèk djaluna awo, esta mañan. Mi programanan ta kuminsá bèk full time, dus djaluna pa djaweps, manera mi a menshoná anterior e programanan ku mi ta brinda. Ke men si bo ta bisa, no, ta ora, mi ke hasi algu diferente, mi no tin diabetes tipo dos òf mi no tin ningun problema, pero mi ke ta preventivo, òf si bo tin un problema di salud i bo kier gewoon mira kambio pa bo mes, Tuma kontakto tambe ku mi libremente i mi ta wak kon mi por konsehá bo pa kua programa por ta mas benefisioso pa bo metanan. Dus esei. Yes, mi ta kere ma Soli Salud. Solange, danki pa bo interview di awe mainta. Sigur hopi éksito i bendishon pa lokual ku ta trasta. trata e kabamentu ku nos tin pa fin di aña ku falta tiki kaba pa aña kaba. Sigur hopi éksito i si abo kier hasi un try out ku Sol i Salud tuma nota di e number di telefon. Mas lat mi lo share e programa di bo riba e Facebook page unda ku inan tin e number di telefon unda ku bo por contact Solange pa ku e Sol i Salud i seguramente pa ku Move ku Diabetes por contact Fundashon Movimento Ta Bida. E ta kuminsá shete di sèptèmber te ku 24 di novèmber na Nort. Nort semper ta keha ku nos no ta trese nada, awoki nos ta bayendo Nort, dus ban wak kon aktivo nan ta. Mi ta bisa e number di fundashon, dus mi tin aki nan, ta 594 2546 òf 586 8651. Esei ta pa e parti di Move ku Diabetes. Si bo ke inskribí pa esei. Rosa, masha masha danki pa e invitashon, pa e oportunidat aki. Mi ta spera ku e radio oyentenan, esnan ku a tende algo por a, bo sa, switch i ku nan ta nan ta bai hasi algo pa ku nan salud, pasobra ya, na final di dia nos salud ta den nos mesun man. I Pasco ta den porta, dus si bo kier come extra, traha awo pa bo por come extra december. Solange, danki un biaha mas. E portanan di Mas FM ta manera mi ta bisa tur hende, nan ta habri, tensei ku bo invita, nan ta habri pa bo bin duna tur informacionnan, semper tur informacion constructivo ta importante y preventivo sumamente, vooral pa e doelgroep ku nos ta traha p'e. Nos ta mira otro na un siguiente biaha. Masha danki. Thank you. Breaking News ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scuche. Mas FM 105.1 Aruba. Yo yo yo, esaki ta Kerkson y bo ta scuchando 105.1 Mas FM. Welcome to Sunday. Yo yo yo, esaki ta Kerkson y bo ta scuchando 105.1 FM. Tur caminda, tur momento, Mas 105.1 FM. The station your neighbors listen to. Bo ta scuchando 105.1. Sinti e diferencia cu Mas FM 105.1. Taking it back. The throwback. Yeah, them should know, sir. T-O-K and the girls and Mujer, cuando tú sales a la vista, hace que los hombres te griten. The throwbacks. Taking it back. Mas FM. Mas FM. 105.1 Aruba. Breaking News ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scuche. It's been a while. I still can't keep you off my mind. Off my mind. Baby, don't deny. You and I, we need one more night. Yeah. You know, nobody else can make me lose control. Make me lose control. And I know you are the one to dominate my soul. detrás de ti.